Aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni muiq-eu arnan muiq-eu aryamq tiq yamq aqdui par za-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nymrshawq khawf tiqkawv lof-aer Miqyaer Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Iqnan ghaq yurgeuf-eu laer garkawv kawv ma taqtaq-eu-aq, Miqyaer jawrpaw ghoflar-awq. Miqyaer jawrpaw ghoflar-awq laer garkawv kawv ma taqtaq-euq ma. Tserdov taq-euq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Zaqkaqlir sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 3. Zaqkaqlir sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 3 mae. Nymr ngar tiqpov gui ma. Aerkhawf, nymq-mr nawmaf ngar jawrgar ghoflar-awq. Ngar khawf nawmaf jawrgar ghofle ma laer ngar aer-euq ma. Tiqpov par gui ma. Aerkhawf, nymq-mr nawmaf ngar jawrgar ghoflar-awq. Ngar khawf nawmaf jawrgar ghofle ma laer ngar aer-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu yawqghaq yawqnavluf, tiq ghaq tirghaq ghawq-ir gar maqgeuf mawf-a. Tiq ghaq tirghaq garmanr kaq gar jawr nae jawrgar maqgeuf mawf-a. Yawqghaq yawqnavluf, yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqha-euq aqda aqma, yawqha-euq aqbur aqli naeq-aer ghawq-ir jeq maqgeuf mawf-a. Dawqpae jawrmawf mae. Garmanr kaq gar jawr nae garja mr jaq-eu maqaer, yasiq tsawrganr dzaw-eu maqaer, heulof-aer ghae-eu maqgeuf mawf-a. Maqghae nya-aer jawrluf-eu jeq pyeuf-eu taef mae. Aerkhawf ni, yawqha-euq aqbur aqli maqngeur nar, yawqha-euq zaq, yawqha aqda aqma deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer dawqpae taeqni yajawr ngae tiqjawr, laqkhaq yawr caer-eu mae. Laqkhaq yawr caer-eu mae. Tiqkawv lof-aer yajawr ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu mae. Aqjeq mirnae laqkhaq caer nga laer aernar, ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae, ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae, tiqkawv lof-aer yajawr taf-eu, tiqkawv lof-aer yadaef taf-eu baqdanae laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, iqnan aqdui mirtsaq-euq siq khoertav haw ngae tiqjawr, tiq ghaq nar, tiq ghaq tiqgar yajawr-eu khoer-aq, maqghoer maqgaq-eu jeq jav-eu baqdanae, nuima paer-eu jeq baqdanae, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq anr-eu baqdanae, tiq ghaq tiqgar jawr-eu mae. Nuima paer-eu baqdanae, nuinoeq tiqkawv lof-aer maqdur ler-eu baqdanae, garmanr kaq gar jawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Heulof-aer durni, iqnan guidzeur yaf-euq Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, Miqyaer khawfni nuima cawv-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer nuima cawv-eu nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-euq dawqpae maqjawr ni, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq taf ni, nuijeq tsawrjeuq-eu Miqyaer-anr uqduq tanq, nuijeq tsawrjeuq-eu Miqyaer-euq tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr uqduq tanqler-eu mae, ghoe-eu mae. Teumirnae Miqyaer aqyawfmaf-anr nuima paer-eu mae, nuima cawv-eu mae. Aqyawfmaf-anr hawngae nuima cawv-eu mae. Aryamq heu yamq lafkhoer aqyawfmaf-anr bae Miqyaer aqjeq laer aernaeq nga nar, ngar jawrgar ghoflar-awq laer Miqyaer kurluf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq heudeuq aqyawfmaf Miqyaer-euq tsawrhaq pyeufma laer siqnya-euq khawfni, aqcawq-euq Miqyaer-anr uqduq tanqler-eu mae. Tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr uqduq tanqler-eu mae. Aryamq heu yamq lafkhoer ngar jawrgar ghoflar-awq laer Miqyaer kurluf-eu mae. Aqyawfmaf-anr ngar jawrgar ghoflar-awq. Nawmaf ngar jawrgar ghoflar nar, ngar khawf nawmaf jawrgar ghofle ma laer Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr kurnaeq-euq mae. Iqnan Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr ngar jawrpaw ghoflar-awq laer aer-eu dawq heudawq-eu lafkhoer aqgeu jeq mawrlar nga laer nar, nawmaf iqbax noeqpov noeqpar-awq. Nawmaf nae mrlaeq sharca taq-eu jeq dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awq. Nawmaf byaerdzae yaf-awr ngar jawrgar ghoflar-awq. Ngar jawrgar ghoflar ngae tiqjawr, ngar khawfni nawmaf jawrgar ghofle ma. Nawmaf naeq-aer ngar jawrle ma. Nawmaf-anr ngar guiqlanq bif ma. Nawmaf-anr ngar cawba ma. Nawmaf-anr ngar sheuqghae ma. Nawmaf-anr ngar bidzaq bidawr ma laer Miqyaer aqyawfmaf-anr guiqlanq bifnaeq mawf-eu mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr aqyawf jawrpaw bi ghoflar mawf-eu mirnae, Miqyaer kurluf-eu mae. Aqyawfmaf loq-eu jeq dawqtawvluf-anr bifnaeq mawf-eu mirnae Miqyaer kurluf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Zaqkaqlir sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 3 heu lafkhoer aqdui aqduimaf-anr aqgeu jeq maeqnaeq laf mawf-eu nga laer nar, aqyawf jawr paw ghoflar-eu loq-eu mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan Irsaqleqlav tsawrhaq deuq taef-aer maqngeur, aqdui yawqghaq yawqnavluf aqyawf jawr paw ghoflar-eu loq duidui-eu mae. Yawqnan yawqnavluf Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni jawr-eu loq duidui-eu mae. Iqnan aqdui Kalizaq tiqpav na deuq Miqyaer-anr narkhan ciqpyawr taq-awr nae, Miqyaer bican mawf-eu garma-anr maqcan ni, Miqyaer nuima maqtsaq, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu garma kanr canluf-eu khawfni jawr-eu mae. Miqyaer-anr narkhan paw ciqpyawr naeq-awr nae, aqyawf nuikhanr shir-eu lof-aer maqdaef ni, yawqha khardaef mawf-eu jeq daef-aer, iqbax lafkhoer daef-awr, yawqha khargeuf mawf-eu jeq geuf-awr, mirtsaq heusiq khoertav bimr mawf-eu jeq maeqnan caw tae luf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer jawr paw ghoflar-awq laer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr kur-eu lof-aer iqnan, aqdui yawqghaq yawqnavluf-anr kurluf-eu mae. Ngar jawrgar ghoflar-awq. Ngar khawf nawmaf jawrgar ghofle ma laer Miqyaer kurluf-eu mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer jawr paw ghoflar ngae tiqjawr, aqduimaf-euq iqbax dawqtawvluf noeqpov noeqpar-awr, yawjawf yawlaf deuq dawqtawvluf byaerdzae yaf-awr bidzae yaf-awr, Miqyaer jawr paw aqdui ghofler ngae tiqjawr, Miqyaer khawf aqduimaf jawrgar ghofle mae laer, aqyawf-euq Jarlif dawqkawq, aqyawf-euq Miqyaer-euq dawq lafkhoer aqduimaf-anr byacaevni panmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqjeq laer mawrlar nga. Miqyaer-aq aqduimaf-anr kurluf-eu mae. Aqyawf aqduimaf-anr bi ghoflar mawf-eu mae. Aqyawf jawrgar aqduimaf-anr aqyawf iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq anr-eu mae. Teumirnae, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr arnavni huiq-eu nga laer aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-euq mae. Aqduimaf-anr aqyawf-euq dawqpae aqmyanluf bican-awr nae, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui ha-euq lafkhoer aqmyanluf bidzaq mawf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer aqdui tiqpav na deuq garma canbanq taq-eu khawfni jawr taef-a. Aqdui tiqpav na deuq Miqyaer nuima maqtsaq, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu garma-anr canluf-eu deuq khawfni jawr taef-a. Kawrma-aer Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Aqyawf nawq-anr lofluf-eu mae. Aqyawf nawq-anr dawqluf-eu mae. Heu-aq, Miqyaer geufmawf duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf jawr paw ghoflar-awq. Aqyawf jawr paw ghoflar ngae tiqjawr, nawq-anr bae guiqlanq bif-awr nae, nawq-euq daefzir lafkhoer aqyawf muiq-eu guiqlanq yawdzanr deuq tiqbyan tiqlof bifnaeq luf-eu mae. Aqyawf jawr paw ghoflar ngae tiqjawr, aqdui-anr Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf Miqyaer jawr paw ghofle kar-eu laer yawqghaq yawqnavluf naeq-aer yawqnymr nymr lar ghae-eu aryamq heu lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae javluf-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf.